Sehingga ureuëng nyang beriman hana peureulée geujak peuyö droe keu maté. Arti hana peuyö droe keu maté tanyoe, keu maté nyan yö teuk. Intang teuh yö, yö meunyo han sép amai, yö meunyo han sép amalan keubaikan, yö geutanyoe meunyo ngon maté nyan hana abéh amphon desya, nyan inan geuyue peuyö droe. Teutapi maté nyang hakikat keujadian gadôh nyawa, nyan hana payah tapeuyö droe teuh. Pakon hana payah tapeuyö droe? Hai adak tapeuyö that ka maté cit. Hana tapeuyö maté cit. Tayakin hana tayakin, tapeuyö ngon han tapeuyö, tagalak ngon han tagalak, nyang namanya janji Allah maté pasti akan trok. Nyang geuyue peuyö droe geutanyoe na udeb teungku lheueh maté nyoe. Tameudoa bak Allah, puasa nyang geutanyoe puasa nyan dari siuroe keu siuroe beujeuet keu amal ibadah geutanyoe, beujeuet sibagai jaminan keuampunan desya geutanyoe, dan beujeuet sibagai jaminan untuk leubeh gét geutanyoe dari singoh, dari uroe nyoe hingga singoh, dan seterusnya, sebagaimana perintah Allah neuyue puasa kon kareuna neuilanya. Neuyue puasa geutanyoe kon kareuna Allah Taala neupeurintahkan seumena-mena, teutapi treb-treb sigoe lam sithon-sithon sigoe, neuyue puasa sibuleuen. 11 buleuen geutanyoe bebas, cuman sibuleuen neubri peurintah untuk neuyue theun droe daripada keuseunangan duniawi bagi ureuëng nyang seunang, dan untuk meunambah keuyakinan bagi ureuëng nyang dalam keususahan, seusungguhnya dunia nyoe hanya seukeudar peurmainan. Jadi, hikmah di balik daripada geutanyoe geuyue puasa, inti daripada puasa, ujong-ujong jih Allah Taala neugalak keu geutanyoe beujeuet keupada hamba nyang paleng teumakot keupada Allah. La'allakum tattaqun. Seumoga deungon tajalani ibadah puasa, Allah akan neupeutrok janji keupada geutanyoe abéh puasa nyoe singoh, ataupun watée ka trok bak uroe raya, ataupun han trok geutanyoe bak uroe raya. Lam puasa nyoe kadang geutanyoe tawoe bak Allah, hana tatujan pajan, kareuna nyan rahasia Allah nyang ka meuteuntée ureuëng udeb ka teuntée maté. Untuk keu taudeb lom singoh, nyoe gohlom teuntée, meunyoe maté teuntée. Kareuna Allah ka lheueh neupeugah, "Wa ja'alnakum fid dunya lil mauta." Aku jadikan kamu di dunia bukan untuk hidup, tetapi Allah neupeulahé tanyoe u donya untuk ngat meureumpok deungon maté. Keupeue teuma ngat meureumpok ngon maté? Supaya lé geutanyoe ngat jeuet neuseusuaikan lé Allah, neuseumpurnakan lé Allah peue atra nyang ka lheueh neumeujanji keu geutanyoe inoe di dunia nyoe, sebagaimana nyang ka lheueh neupeugah dalam Al-Qur'an, "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Meunyoe ka maté, barô neuteuoh lé Allah bri janji bukti nyang seubeunarnya pajan watée lheueh meuninggai teuh. Watée geutanyoe ka tawoe bak Allah. Seuhingga ureuëng nyang beriman hana peureulée geujak peuyö droe keu maté. Arti hana peuyö droe keu maté tanyoe, keu maté nyan yö teuk. Intang teuh yö, yö meunyo han sép amai, yö meunyo han sép amalan keubaikan, yö geutanyoe meunyo ngon maté nyan hana abéh amphon desya, nyan inan geuyue peuyö droe. Teutapi maté nyang hakikat keujadian gadôh nyawa, nyan hana payah tapeuyö droe teuh. Pakon hana payah tapeuyö droe? Hai adak tapeuyö that ka maté cit. Hana tapeuyö maté cit. Tayakin hana tayakin. Tapeuyö ngon han tapeuyö, tagalak ngon han tagalak, nyang namanya janji Allah maté pasti akan trok. Nyang geuyue peuyo droe geutanyoe na udeb teungku lheueh maté nyoe. Kiban udeb lheueh maté, hayyun la yamutu abada. Sifeuet udeb lheueh maté adalah udeb nyang hana maté-maté lé hingga trok uroe kiamat hinoe. Andai kata geutanyoe nyoe teungoh tapuasa, lé geutanyoe geuyue kalon bak droe teuh, geuyue ngieng dari siuroe keu siuroe. Nyoe malam nyoe tanyoe ka taniet lom, hana meucéh sigoe ngon sawo untuk tajak niet. Inoe aju jeuet taniet, lheueh meugreb ka jeuet niet. Asai ka malam nyan ka sah niet keu puasa singoh. Kiban cara taniet, hai lagée biasa. Nyang peunteng ka rhoh dalam kategori niet. Ét takheun di geutanyoe, lôn singoh lôn puasa, ka beureh. Watée tabuka puasa, tieb-tieb seupôt tabuka puasa, soe tuoh kadang hana jaga teunteuk teungoh malam. Watée tabuka puasa nyan ju taniet. Bismillahirrahmanirrahim, ka tajieb ie. Allahumma laka sumtu, ka tabaca doa. Lheueh tabaca doa nyan, taniet ju lah. Singoh lôn puasa lom kareuna Allah Taala. Ingat geutanyoe keu tapuasa singoh, nyan ka jeuet keu niet. Nyang peureulée tangieng lé geutanyoe peue? Ka meuri na bak geutanyoe ka nam uroe tapuasa? Putra meuri, janji Allah keu geutanyoe ka na meubacut ilée. La'allakum tattaqun, semoga kamu itu takut kepada Allah. Tidak takut kepada yang selain Allah. Nyang tah keu selain Allah, ujeuen. Mai droe Nabiah na neujak agam malam baroe, oh kan ya aku ujeuen. Ha, bèk enteuk ka meudaleh nyoe, payah kutanyong ju bagah, bèk enteuk meudaleh lé. Ha, sabab gata bagah bak takheun keu gob geutanyoe. Ha, tho barang ka tho wai. Ha, bak neupeugah keu kamoe bèk ya keu ujeuen, malam baroe meunijak dan hék gob peuteubiet kueh. Ma rugoe aneuk. Teukeudi meunyoe neupeuteubiet mang keulong kueh nyan. Ha, pane nyoe. Ha, lheueh neupeuteubiet neupajoh keudroe nyoe. Tameuseudeukah. Hana lôn jak malam baroe buka puasa lôn rancak. Hana soe pugoe ujeuen biraya. Ha. Ibang meugreb sang nyoe sang kon. Sallallahu ala Muhammad awak nyoe. Baru tateupeue. Ilôn kupike sallallahu ala Muhammad asa. Lheueh lôn seumayang asa kareuna kureueng seuhat lôn, lôn éh-éh teungeut lom kareuna leumoh that badan. Sehingga malam nyoe kareuna ka tameujanji keu tajak, bèk meutamah-tamah lôn ingkar janji sang-sang. Maka jih nyoe malam nyoe tajak teupati janji. Nyang peurtama lôn jak saweue ureueng droeneuh. Lôn jak meuteurawéh ngon ureueng droeneuh simalam. Ha, ka hana malam laén, ka na malam nyoe. Ka lheueh lôn jak saweue, alhamdulillah ka jeuet. Ka lheueh lôn jak ngieng, ka lheueh tajak bileueng. Padum droe ureueng jak, padum droe ureueng tan. Ha, nyoe cit ka tatusoe. Ka tatusoe cit ureueng-ureueng thot. Ha, ureueng-ureueng thot. Amin tapeugah muka-muka thot gata. Ha? Ha, pakon meunan, cit ka meunan. Karena Allah Taala juga ka lheueh neupeugah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureueng nyang neugalak lé Allah, pasti ureueng nyang neugalak lé Allah Taala nyan ureueng nyan neubi meutamah-tamah muphom ngon agama. Artinya, meutamah na keukuatan geutanyoe untuk tapeubeutôi amal keubaikan. Kiban cara tapeubeutôi? Ngon tabeuet. Ngon hana tajak beuet nyan hana tateuoh peugah beutôi. Karena hana ileumèe. Óh lheueh nyan Allah Taala ka lheueh neupeugah, "Wa min alamati ridhaillah ala ibadih." Di antara tanda-tanda ridha Allah kepada sidroe hamba. Kiban cara Allah Taala tateupeue ridha keu geutanyoe? Allah neupeumudah urusan geutanyoe untuk berbuat amal baik zahir ataupun batin. "Wa min alamati ibghadhaillah," dan di antara Allah Taala ka beungéh geuh keu hamba. Nyoe teukeudi tatanyong lé Allah Taala na beungéh keu lôn peue hana ilée. Bak soe tatanyong? Bak droe teuh. Kiban cara tatanyong? Itanyong lé peurasaan bak até, maka até ék dijaweueb. Pakon até ék dijaweueb? Karena até sumber daripada kebenaran, até juga sumber daripada kejahatan. Meunyoe ureuëng nyang gét até, ureuëng nyang gét iman, sagai-sagai han aman geutanyoe meunyoe hana taibadat. Meunyoe até ureuëng beriman, meunyoe até ureuëng nyang ka teunang untuk mita ridha Allah, cukup susah teuh Meunyoe óh watée taingat amal geutanyoe dit, cukôp meupikeran teuk meunyoe óh watée tabayang-bayang maté geutanyoe han amphon desya. Seuhingga buleuen Ramadhan keistimewaan nyang neujok lé Allah. Buleuen Ramadhan adalah buleuen peuseuhat tuboh lahé ngon baten. Buleuen Ramadhan adalah buleuen untuk peugleh tuboh daripada segala bentuk virus. Corona meutakira that. Nya, hana urusan ngon corona. Cék that corona nyan. Meunyoe tabandeng ngon ubat buleuen Ramadhan. Peue meucorona? Meucorola pih kumah. Nya, karena lé geutanyoe nyan teuh tabaca-baca nyan beuyakin-yakin beurayeuk-rayeuk neumusu. Adak paré su bah beuparé i keudeh, han gadôh su nyan ata geubri lé Allah, bah beuhék i keudeh, bah beuiteubiet reuôh teuh keudeh, sabab reuôh nyang iteubiet teungoh taibadat, nyan reuôh nyan jeuet keu bukti singoh uroe kiamat. Baca beuraya-raya ju watée zikir-zikir antara ceulah-ceulah tarawéh nyan. Beuyakin teuh bak tabaca. Han tateupeue arti, seolah-olah tanyoe tateupeue. Fadlan minallahi wa ni'mah, geukheun lé bileue. Peue arti lé fadlan minallahi wa ni'mah? Meunyoe ureuëng nyang geuteupeue arti nyan yakin ngon keudeh bak geumusu. Fadlan minallahi wa ni'mah. Fadlan minallah. Karunia daripada Allah. Wa ni'mah, nikmat juga daripada Allah. Itanyoe ureuëng likot geuyue seuôt. Wa maghfiratan wa rahmatan minallah. Man bunoe kon meunan ngon taseuôt. Meunyoe taseuôt lagée nyan hantom seuôt di droeneuh. Jadi tanyoe ka biasa jeuet taseuôt, wa maghfiratan minallah. Nyang teuh karunia Allah, nyang teuh nikmat Allah adalah antara laén, yaitu ampôn desya. Nyoe buleuen-buleuen geupeuampôn desya. Meunyoe desya geutanyoe ka ampôn, mandum peunyakét lurông keudroe, gadôh keudroe. Nyang paleng beubahaya adalah peunyakét até. Nyang peunyakét até nyan, watée ka brat that sakét di até nyan, ibeudôh peunyakét nyang han jeuet tapeuubat lé. Payah taoperasi meunyoe sakét tuboh seucara zahiriah. Teuh peunyakét nyang han payah that untuk puléh. Nyan ka payah puléh, keucuali deungon beutôi-beutôi tapeuubat. Dan beugeutem meuubat lé ureuëng nyang sakét. Peunyakét peue? Peunyakét wahan. Nan peunyakét nyan wahan, wahnon. Peue lé peunyakét wahnon nyan? Hubbud dunya wa kahiratul maut. Terlalu sayang dan galak keu donya, sehingga lé geutanyoe enggan óh watée taingat keupada keumati. Beu-o that na ureuëng peugah maté. Nyang meunan ureuëng peugah-peugah hai na meuratéb-meuratéb, jak meuterawéh meudua malam. Ha, soe tu'oh meuninggai ka lheueh taseumayang tarawéh. Heuh, tantang gob tok maté kah tam. Nyang ka keunong. Karona maté tuboh, wahan maté iman teuh. Maka jih peureulée geutanyoe geupeuubat sigoe-goe lé Allah. Nyoe geubri ubat lé Allah Taala meunyeuluruh. Kaya ngon gasien teutab meurumpok ubat, ubat nyang geujok lé Allah. Adil Allah Taala. Geuyue puasa tanyoe uroe, beubeutôi cara tapuasa. Bék tapeubuet sesuatu nyang bertentangan deungon puasa. Nyang teuh bertentangan deungon puasa, tarafuh geupeugah. Peue tarafuh? Bersenang-senang. Kiban bersenang-senang nyan? Tajak meuhiah-hiah droe watée buleuen Ramadhan. Ha, tanyoe tajak boh buda, boh minyeuk prén, boh nyoe, boh jéh. Ha, mah hanjeuet boh nyan, meukroh. Bertentangan dengan nilai puasa. Bertentangan dengan tujuan tanyoe berpuasa. Mam nyang teukeudi taneuk boh, malam nyoe taboh. Beuitheun keu singoh beungoh. Ha, taplè ju minyeuk prét meutikhan kaca. Ha, singoh beungoh ka mantong tinggai bèe. Tapi meunyoe tajak niet nyoe kuboh malam nyoe ngak paih singoh, nyan hana sie-sie. Ha. Nyan na bab droe, geupeugah na peue nan ni, na aturan-aturan droe. Jangan lé geutanyoe peuikuti nafsu. Ikheun lé até geutanyoe teungoh tapuasa masa até uroe. Nyoe nyang paih kujak u pulang siat, kubuet kujak peulalé mata, kujak peulalé até, kujak hibur droe ku. Ha, ka meurihek that geutanyoe bak tapuasa. Meunyoe tapeuseutôt heuet, untuk lalée mata, lalée até, ngat bék deuh leumoh geutanyoe bak tapuasa, nyan boleh. Tetapi kalau seandainya bak kelalaian nyan lupa geutanyoe kepada Allah, lupa geutanyoe dengan tujuan inti berpuasa, maka geutanyoe lari daripada apa yang dimaksudkan dalam salat, dalam puasa. Berarti tanyoe ka tausaha taminah bak ata nyang geuyue peulahé bak buleuen puasa. Toh nyang geuyue peulahé bak buleuen puasa, beumeuri lahé leumoh teuh. Bék tapeugah alah puasa pun takira that. Nyoe karab iteubiet tutoe nyan. Ha, nyoe mantong meuri. Ban-ban. Baru 6 uroe. Iya teuh 15 uroe, nyan hana tathèe lé, habéh keudroe puasa nyan. Asai ka iya teuh 15, bacut-bacut, bacut-bacut, tathèe sigoe ka uroe raya. Kana ureuëng geukheun, meutathèe tan lé puasa. Ha, asai ka 15 watèe ka lagèe ureuëng lheueh meuninggai, hana tathèe ka trok neujok. Nyai droe kuntang singoh hong peudeh. Meunyoe na ureuëng geupeugah hana geurasa bak geupuasa nyoe, hana geurasa hék, hana geurasa leulah, hana geuthèe ka jeuet buka, hana geuthèe gobnyan ka abéh ka trok uroe raya. Nyan pih tatanyong, kiban cara neupuasa droeneuh, peue imé lé geunteut? Sampai hana neurasa hék. Sedangkan puasa si hék, kiban hana hék ilée theun deuk. Boh inong meunoe meunyoe kon buleuen Ramadhan. Ék tatheun deuk tanyoe, dari beungoh sampai poh 3 hana tajieb ié meusaboh glah. Meunyoe kon buleuen Ramadhan, ék. Ék boh han? Ha. Lam buleuen Ramadhan, ék, pakon ék? Hana tathèe geupeugah. Hai beupané geuthèe man lheueh sawo geuéh poh 3 geubeudôh. Meunyoe lagèe nyan cara puasa, nyan kon ibadat ku, kana ureuëng peugah, hana peue-peue hai taéh lam buleuen Ramadhan. Sabab na geupeugah lé teungku malam jih, naumu shaim ibadat, teungeut ureuëng puasa nyan geukira ibadat. Teungeut pakriban nyang geukira ibadat. Meunyoe teungeut lheueh suboh beudôh rab meugreb, nyan kon ibadat, peue cit meurunoe meuninggai. Nambok? Meurunoe meuninggai. Sabab ureuëng meuninggai geuéh hana geubeudôh beuh. Ah, ci éh tiga. Siuroe peunoh ju taéh. Taéh gohlom iteubiet mata uroe, tabeudôh geutanyoe, ka ilôp sigoe treuk. Nyan kon ibadat, Bu. Meunyoe model-model nyan cara éh, ci puasa beubeutôi. Suboh, lé geutanyoe teubiet bak jamaah. Lheueh teubiet bak jamaah, bék woe. Wirid. Baca barangkapeue peue ka tabeuet Quran, tameuseulaweuet, baca istighfar, peue nyang jeuet teuh. Ramé-ramé meulasah. Peungeuh uroe, paleng kureueng siteungoh 7, lipat musala, woe. Nyang poh 8 ka meuri beuôt. Nyan ka meuri, meunyo na manok iwek-iwek ikeue teuh, nyan ka tabarô. Ha, ka tunu teuh. Bék ilée tapeugah ét poh 3, bék ilée tapeugah cot uroe, poh 10 meunyum. Puasa, wa aqamahu. Kiban makna wa aqamahu man sama Ramadan, beurangkasoe mantong nyang item puasa, nyang ka geupuasa, dan igat nyan wa aqama. Peue aqama? Geujaga puasa beubeutôi, dan teumasok dalam wa aqamahu, menjagai Ramadan jangan berlalu tanpa daripada ibadat. Teumasok bak watée malam, tailah daya geutanyoe beuna tajak nyang paleng kureueng. Paleng kureueng ureuëng boh yum nikmat Allah beurupa Ramadan, geutanyoe tatem jak meuteraweh. Hana tameualasan. Keu ujeuen, keu nyoe, keu jéh, keu meunoe, keu meudeh, nyan hana meurusan ngon geutanyoe. Pakon? Buleuen Ramadan adalah buleuen ubat untuk tapeugöt iman, untuk tapeugöt Islam. Masalah angén, le lampu, ujeuen, nyoe jéh. Na payong. Meunyo tajak bak peureulée laén na goe payong. Meunyo teuka di tajak bak peureulée droe teuh hana goe masalah sapeue. Nyan inan beutanda, la'allakum tattaqun, peue na, peue hana bak geutanyoe.